tuti duta tat titi tuti. Tatas tutur tatua tonton titih titih kuat titih yutih. Iya, tompel kong kami lunglung, basongan den ikang panan wong. Kadi cuntaking gambuh, mesoat minera gelas diuntikang jangga kasturi. Iya, ada tingkih-tingkih, wih. Beras kencur jaja begini. Ngalih kebalah, ngelih dompet titiang di penepel. Heh, lacur dadi begini. Tumbén ngayah riki tan madaging tatagan karpet nang tugel. Kémaon ampura sugra Ratu para manggala makasami, manggala ning dinas, manggala ning adat, prajuru dané jero mangku sampun malinggih puniki sareng sami. Nadya aksi makadi wénten dados ayah-ayah kan ri sajeroning wali. Kasarengin seketabuh dué ini sangat luar biasa. Tepuk tangan demen majeng ring seketabuh dué. Niki sampun senior-senior tiang magal makasami. Ketua seketabuh Wayan Ardana doang aji pui. Sampun mabukti seniman sané wénten niki ring Banjar Anyar-Anyar Kaja. Napi ja punika kawéntenanné? Pasti luar biasa. Lomba tabuh juara. Lomba layangan juara. Lomba penjor jeg juara, jeg tetep juara. Tepuk tangan buat Banjar Anyar-Anyar. Ki keluwihan. Niki sangkaning uratian. Pakaryan pamargin dané prajuru banjar makasami. Saking manggala dinas, manggala adat, kasarengin prajuru, prajuru dué makasami. Taler ring para krama riki makasami ring Banjar Anyar-Anyar. Sangkaning persatuan lan kesatuan. Niki mabebanjaran ring Banjar Anyar Kaja. Sampun maciri pidabdab makadi mangkin tu. Cingak. Kawéntenan wangunan balé banjar duéné, bih, Déwa Ratu. Ri sampun punika raris ngaryanin makadi parhyangan suci, makalinggih Ida Betara Sugra. Sesuunan Ratu Betara Sedan Begawan Penyarikan. Niki pinaka cihna ciri subaktin para panjak-panjak niki, krama pamekas ring pabanjaran niki, prasida raris nabdabang kadi pamangkin. Duaning tan surut-surut nglarang yadnya ring jagaté, napi makawinan umat Hindu iraga setata mayadnya ring jagaté. Bilih-bilih mangkin nyanggra makadi puja wali patirtan Ida Ratu Betara Sedan Begawan Penyarikan. Rinemoning puniki raris Tumpek Wariga, Tumpek Uduh, nyabran ngenem sasih ngawéntenang puja wali sané agung. Taler sampun pastika madaging wali topéng niki dang becik dang luung. Sangkaning dané manggala adat dané nak topéng to. Ya pasti puja wali misi topéng to. Ya tadi pan cek pas umur hidup dia adat dan kita ada dia adat. Pan terus dia manigel ini gitu maksudnya. Ini asalnya gitu. Niki sampun nglestariang sané kabaos Tri Hita Karana, parhyangan, pawongan lan palemahan. Ri sajeroning iraga ring palemahan, ri sajeroning palemahan, ri sajeroning pawongan, parhyangan sampun jangkep mriki. Kawéntenan ring Balé Banjar Anyar Kaja. Ija malih sebet buin. Rasa liang dini lantas to. Pinaka dados masyarakat niki ring Balé Banjar. Puang semangat. jani déwék kalaning buka jani. Cén sané ngranayang. Cén sané ngranayang sing ja lén. Ri sesuka ada né dini titiang. Mamarekan iring makadi pamargin Ida Sang Maparaga Hyang Luih Sugra. Gumanti tan kakenaning cakra bawa purun bojah linggih Ida. Wénten riki ring jagat Bali. Sugra Ida maparab Sang Prabu Sri Maha Udayana. Wénten riki ring jagat Bali pinaka marabaning tedung jagat ring jagat Bali. Yén baosan indik kapradnyanan Ida, Ida sampun weruh risananing daging Wéda. Bakti ring déwa tan malupeng pitra puja. Tur maning tan latlat Ida angadegaken yadnya. Mantuka ring sang sangkan paraning dumadi. Tur maning setata Ida mamargiang sané kabaos panca setiti dharma Hyang Prabu gegelaran Idané. Mamargiang tri paramarta punia asih kalawaning bakti. Nika anggén piranti dasar dari kalané ngénterang jagat ngayomin gumi. Tur maning sampun nenggil rasa semadi kanang yoga. Yoga sandiasa kalawaning karma sandiasa. Sampun bangsa antuk Ida ngayomin. Kamawinan kabaos wahya diatmika. Sekala niskala ring sekalané kaipokin antuk pajak. Ring niskala tan surud-surud Ida ngawéntenang yadnya ring jagat. Mangkin iriki Déwa Ratu Agung titiang iring makadi pamanggarda Sang Prabu Sri Maha Udayana. Duké nguni yayakti jagat iriki Déwa Ratu. Biut jagaté. Sané makawinan biut punika boya nénten sios. Duaning para panjak-panjak Ida ring Bali. Yadiastun sampun percaya ring agama Hindu daweg punika, kémawon matiosan raris pada ngaryanin sékta. Asia punika makatahnyané sékta sané kakaryanin para panjak tur maning pada-pada raris nginggilang sékta. Nika sané ngawasanayang berbat panjak Ida ring sajagat jagat Bali tan surud-surud maseset. Duaning pada nginggilang sékta yén kasarang titiang, pada mategeh-tegehang sékta, sing dadi pabetenan. Bingung kayun Ida Sang Prabu. Gumanti raris Ida nitahang panjak Idané. Mangda prasida mendak anggan Ida Sang Maparaga Hyang Luih, Ida Sang Mahayati Sugra, sané mabiséka Empu Kuturan. Ri sampun Ida Empu Kuturan rauh raris ka Bali. Ngabdabang panjak-panjak Ida ring Bali. Ngawéntenang raris Ida pasamuan punika magenah ring Gianyar. Ri sampun ngawéntenang peparuman pasamuan agung, ngamijilang raris Ida Empu Kuturan. Mangda prasida matunggilang sékta-séktané punika. Ngemlasang raris sané kabaos Tri Kahyangan. Puseh désa lan dalem. Nika raris tumpu mangkin panjaké mangda prasida becik jagaté daweg punika. Raris nglantur pamarginé punika. Duaning Ida punika ngemlasang sané kabaos Tri Kahyangan mawit saking pasamuan. Mawinan sakadi mangkin kantun genah punika kabaos Pura Pasamuan Tiga. Magenah nika ring Gianyar. Wus punika raris ring désa Pakraman Suang-Suang. Rika raris ngamijilang mangda wénten raris bebanjaran, bebanjaran rauh kadi mangkin. Nika pidabdab Ida Sang Prabu duké sané nguni. Hei. Kémawon yén niki nyén kasatuang titiang rasa tan telas-telas. Rasa liang Tan tiang iring makadi anggan Ida Sang Prabu luir kadi warepan penedo bungah taning kadi angga. Kemawon liang sebet nak madaging. Rwa pinih dané pasti punika. Liang tiang iring anggan Ida sebet lantas ini baik. Ulian ngelah nyama I Kartala. Kuli jani dané ngebles dané pesuin kija kadén to.